Geupike geusayang lé Allah, padahai lurông. Peue meunyo atra model-model nyan? Geubi lé Allah. Tamah-tamah atra keu ureueng maksiet. Na seumayang, na geubi keu, tapi atra lheueh nyang geubi. Nyan kon atra geuh nyan, atra geupeulurông. Nyan lam ayat Tuhan, "Wa nastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Kamoe peulurông bah lé Allah kepada mereka itu. Nibak sikira-kira hana jiteupeue. Peue makna lé lurông? Definisi ataupun pengertian lurông, istidraj. Pengertian istidraj, lurông, dawamun nikmah ma'ad dawam maksiah. Geubeukai sabe geubi lé nikmat lé Allah. Hana geukoh-koh, hana geuteun-teun. Padahai ureueng hana geuteun nikmat, nyan dawam maksiah, hana piôh-piôh buet maksiat. Maksiat geubuet hana geutobat.